Jompujola amsaini bologo khopjaknai yang domka bazarni ganao tai pharam bazar bo hwnjago aro jara boila toksarina muchungnai pharam khaina muchungnai lukurok tiprasa rok rang puisa kwbangma ajina muchung tongnai tai painani khai ajiui manai oro rang kom baini tai pai manai tai bithi birai rok bebak no manai oro bini chathai ni manui rok belai kheno manthoknai oro no domka bazar hinui sinijago tei pharam bazar bo hwnjago ganao no belai kheno rang puisa kom ni bisingtwi no aro toksa bwsa paiui manai tai bini chamung rok bo aro no paiui manai tei vaccine rok bo borok bithi birai bebak no rwjaknai jaga o paikhe aro paina muchungnai lukurok siklarok paina muchungui khaina muchungnai bebsa borok o number o screen o tongo o screen no je number tongo o number o call khaikhe norok paiui manai tai boila tok kotor je paina muchung tongnai kotor abo hai bo tongo tai toktwi aro no swnamjago bongni toktwi ni khaiui machine tongo bongni aro toksagui khaijak norok nugui manai norok video bahaikhe toktwi pure toktwi kaham obo tei kunu disturb ongya toksa kunu disturb ongla abo hai ekdom pure toksa bwsa norok manui manai norok choiwi nai tongdi tiyari tv ni bisingtwi omo hai mampli nuknai norok oro contact khaiti oro contact khaikhe norok tawta puila khaijak omo puila no media person dong hambai norok phai subo subo sodino takai tam nungke sini media rok ungkha sini jese haksal likhono sini khobor sabai dinai basini kaham khamya ko sini kemo herser ingai to sini tiprasa rong angkha khai puila nong na je omo hai kotor jibon mikon to khlai no tongo omo hai kotor ang je kha khlai mane kotor mono puila na khaimani je lukorok no tam hinui kokronai je omo to ta phasaka painani busuk din kheti khlai emne ke to lukurong to tamle kok khasanani जों main thing ke जों je chini youth tiprasa je sikli ro je samung no naisingoi je porashona khaimani pore bo जों je chakri ro naisingoi जों time pass khaioi जों haino samung manjagya haino nogo haino khulai tongnai ba hamya lama digi thangnai जों main thing je samung kari nim bagai no जों hamya lama thango ge जों main ke ang tam kok khasanai je sikla rok bekat tongnai rong se kok khasanai जों फायदि जों दाबो आसबै तंगनि जराया जों जे मानसा जे निनि याको जे निनि बखरको जे टेलेन्ट तंगनि अबनो जों तिक्लाइदि जों चिकन मिकन बनो जों नगो कम से कम 50 ता तक रिफनो जों कम से कम चिनि पकेट मानि बा ड्रेसनि जे रां अब किछि मिचे पनि आजि मानो जों हाइनो आसबै साख्रि नगरि न नाइसिङै तंगखै जों बयस बो थानाय चिनि रां बो फाइग्ला टेनसन बो फाइनाय चिन डिप्रेसन बो फाइनाय लास्ट अंके जों बयस बो थानाय जों जे सिगला र काजिया र अंके तेबो काइजोंनानि रां पैसा अभाब बुंनाय अंके ता लास्ट अंके तेबो माने डिप्रेसन लाइया tok khumari man तो कोई दिन म तो je tok puti ro puja parani tok ro parani 30 दिन नांगौ 28 থেকে 30 दिन ओमफ्राय म पोल्ट्री ओमफ्राय तो 21 दिन बिसिमखौ खुंबायो o jaga je lukono omo paiui manai jat abo oro available manai जों o jaga sini partnership dङ sini poultry farm sini je farm ओमफ्राय farm bazarनि je cha bagan oro dङ sini farm नर थां थाइ नुनाय जे गारि गांजा आदा पाइ माने oro ओमफ्राय farm नुनाय तक्सानि farm जोंगे हेडसारि ओमफ्राय रंनाय मासि हेडसारि सेनापारा जंगुइ